Fàilte gu Crypt of the Necrodancer. Feuchaidh sinn seo, chan eil Fall Guys ag obair dhuinn an-diugh. So, cluichidh sinn beagan de Crypt of the Necrodancer. Chan eil mi air a' gheama seo a chluich airson beagan mhìosan, so chan eil really cuimhne agam air. Nis, an rud mu dheidhinn a' gheama seo, Crypt of the Necrodancer, tha agad ri ghluasad air a' bheat mar gum biodh. Agus bidh na h-uilebheistean a' dèanamh sin cuideachd. Oh, oh. Agus mura gluaiseas tu air a' bheat fhèin, bidh thu a' call an kind of modifier agad agus rudan mar sin. Tha iad air geama Zelda a chruthachadh leis an aon kind of beachd, mar gum biodh. Fear a tha seo, gam leantainn. Seo agaibh Crypt of the Necrodancer. Is fìor thoil leam an ceòl. Oh, oh. Thoir an aire bhon Minotaur a tha sin. Tha e gu math cumhachdach. Yeah, ruith, ruith, ruith. Is mar sin, is féidir gur ann mar sin a tha còir agad. Is gu Grasna, oh, oh. Yuck. Aye, tha agad ri smaoineachadh agus a' cumail ris a' bheat mar gum biodh. Dè chanas, chanas sin. Again. Aye. Arrow shows exit. Click sin, sin cuideachd. Oh. Cha robh mi ag iarraidh sin a dhèanamh. Ach seo sinn. Oh. Yeah, dìreach. Oh, oh. Ach seo, rinn iad geama mar seo. Ah, sin mar a gheibh thu dhan ath level. Inntinneach. Rinn iad geama mar seo ann an saoghal Zelda leis an ainm Cadence of Hyrule airson a' Switch. So, ma tha Switch agaibh, agus ma tha seo a' còrdadh ribh, oh, oh. Seo spòrsail. Seo a' còrdadh rium. Hey, dè th' agaibh? Bòtannan ùra. Dè th' againn a-staigh? Oh. Yeah, chan eil mòran health idir agam air fhàgail. Oh, bhobh. sin agad e. A-nis, fhuair sinn dà dhìomhain. So 's urrainn dhuinn sin a cheannach. Aon a bharrachd ciste. Spell. Sin, sin. Find better items. Feuch sinn sin. Cool. Feuch sinn, feuchaidh sinn a-rithist e. Chan eil sìon againn gun iarraidh seo. Oh. Tha fhios gun robh dràgon anns a' mhapa a bha seo cuideachd. Sin sin. Uill. Chuir sinn às dhan dràgon. Ach, uill. Seo geama a tha car doirbh a bhith a' cluich agus a' bruidhinn aig an aon àm. Feumaidh mi aideachadh. Ach, bha sinn ag iarraidh Fall Guys a chluich agus cha d' fhuair sinn fhèin. Right. Level 2. Beagan nas luaithe, yeah. Dè tha sin? Cheaper shops. Dungeon. Titanium shovel. Sgoinneil. Is toil leam an, oh, oh. An claidheamh a th' agam. Oh, oh, cò sin? Cò sin? Oh, oh. Sin amaideach. Oh. Cha robh fhios gur e ribe a bha sin. Seo sinn. Fàs nas fheàrr, fàs nas fheàrr. Cuiridh e gu pròiseil dìreach a-steach a h-uile càil ceàrr. Okay. Ìre a trì. Chan eil mi air seo a ruighinn a-riamh, smaointinn. Seadh, bhiodh e math geama mar seo, nan robh caran mod ann no rudeigin a b' urrainn dhut a chleachdadh airson ceòl agad fhèin a chur air. Is ged a bhith a' dol mun cuairt an dungeon a tha seo gu Calum Kennedy no cuideigin. Yeah, seo feumail. Oh, love. Ah, yuck. Uill, cha do mhair sinn fada aig ìre a trì. Sin fìor. Return to lobby. Sin aon achievement, so, dè ghabhas sinn? Aye. Daily challenge. Feuchaidh sinn seo. Tha mi cinnteach nach bi e ri mi cho math, ach feuchaidh sinn e. Right. Yeah, an do chòrd e seinn an uair sin ribh? Geama nas duilghe na tha ceart seo. Right, agus, Tha dìreach trì crithean againn anns an daily challenge seo. Ah, well. Chan eil na muncaidhean. Chan eil idir na. Leothasan. Ah, fuck. Right. Dìreach, cluichidh sinn gu luath. Chì sinn mar a thèid dhuinn. Right, thusa. See all enemies. Ah, nah. Cumaidh sinn oirnn. Dum, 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 dum. Above. Is gun tuirt mi gun cluicheadh sinn gu luath, ach. Okay. Tha sinn a' dèanamh gu math, tha mi a' smaointinn. Tha mi a' smaointinn co-dhiù. Ah. Sin agad e. Ò, sin agaibh sealladh air Crypt of the Necrodancer. Is truagh leam nach d' fhuair sinn cothrom Fall Guys a chluich an-diugh. 'S dòcha an ath sheachdain. Chì sinn. Ach, aye. Oh well. Co-dhiù, chluich sinn beagan, is mise Baba, is tusa Baba fiù 's, agus an uair sin Crypt of the Necrodancer. Well, chì mi an ath sheachdain sibh, ma-thà, 's dòcha airson beagan Fall Guys. Chì sinn. Ach taing airson a bhith nam chuideachd airson episode eile de Chluicheamaid. 'S tha mi an dòchas gum bi deagh sheachdain agaibh. Cheers an-dràsta.